Zoo tsoom kwv tij, coj nej mus saib phaj twm zoo nkauj kawg. Tus no mas kub haib tiag tiag li. Plaub ntxhib tshaj yom. Haib kawg. Tab yog ib yam li koj xwb yog kwv tag 105 rov saud muag li xwb. 105 rov saud mas muag li xwb, niag me no, tus no mas tus no kuv txawm kub tseem ntev os. Tsis tau, koj saib twb tsis tau theem xis ne. Tuav tau theem xis, tau theem xis thiaj muaj dos tej ntxiv thiab mog. Haib kawg kwv tij na. Tsis muaj ntawm tej 70, 60 tej. Haib kawg. Nim no ib yam li tsis tau txaus xyoo, tsis txaus xyoo, kwv tag 105 rov saud mas koj xwb muag li. Niag twm mos koj twb tau tau theem xis ne. Tus twm no twb tsis tau tawm qhov theem xis li, nyuam qhuav tag no theem loj loj xwb ne. Kub haib tshaj. Haib tiag tiag. Tus twm no tsis tau laus li os, tus no mos xwb. Haib kawg. Nim no mas yog thav mab tib qho qes taub zog. Tab ua no nyom tsis tau cov ntxeev na. Cov no txawm qes taub no mas yog yam li uas txij ib yam xwb mas nyom tau ntxeev ntag, ib tug tau siab dua mas nyom tsis tau ntxeev li na. Haib kawg yom. Tsis paub nrau niag kub no hem xwb lawv kuj caij os. Haib kawg. Nim no mas xav twb tsis tau rog tag thiab. Rog dua no. Yog. Nim no zoo nkaus lub cev nkaus saib no twb tsis tau luaj yam nruav tus niag tshav tab ntev ntsis xwb os. Ob niag saib mas li ntawd tab nruav ob tug niag luv luv li xwb os. Ob niag mas vees mas yog ib yam li vees hlo xwb mas ob thwv vees hlo txhob rub li mas ob thwv 13 14 thiab os. Tab koj yij laug tus no ntshe ob thwv 20 yog tsis nqus na. Thab muaj na. Tab koj tseem me dua peb niag peb muag thiab. Peb niag peb muag peb nqus thwb meej thwj ob thwv 20 os. Nim no nws kub ntev saib xyeem xwb, ho tus no meej thwj xwb. Tus no mas teev mas nws luaj yam li niag phaw uas nyam no tsav thoj tab yog tus twv ntev ntsis thiab tus twv lub ib loj me ntsis thiab tab yam twm ntawd ntag. Cev ntev, tus cev ntev kub ntev thiab xyeem heev li tus no. Haib kawg li. Loj nim no loj, loj thiab tab niag qes taub zog lawm. Tus no thaum tij qhov qes taub zog nkaus xwb. Kub ntev ne mas. Tab niag kub ntev mas, kub luv luv uas kub uas ib xib nthav ib xib na. Tej twb tsis txi niag ntawd tsawg thiab os. Phiab niag ntawd uas tab lub phiab niag ntawd twm kub lub xwb lub dua no thiab ces lub dua no thiab. Tab niag no mas yog nrau twm uas txij nkaus no xwb mas niag no tau laig os, niag no tsis txog siav li no. Nim no yog lub ntshav ib hlwv sub ni suav tuam, lub ntshav ib hlwv zog sub ni. Tsis tau, tsis tau. Tab niag lawv tsis teev tawv ne, lawv luag tib si teev nqaij ib xwb. Suav mas daim tawv ko mas daim niag tawv twm no fais muaj 100 kib tiag. Hlais mas lawv teev mas lawv teev tej yog nqaij uas tseem tseem xwb ho. Nim no lub taub hau mas haib teb yom. Niag tim lub taub hau mas haib tiag li. Kub loj no mas nim no uas thaiv tau kawg. Tab yuav nws siab loj thiab na. Kom nws lub siab faim loj thiab, siab tsis loj ces tsis tau thiab. Tus no mas yog ib yam li uas ua twm los mas coj mus nrov nram dau xaw nws txaus điều kiện ne. Tab nws ib qhe taub ntsis xwb txaus ne, tab tau lawv yuav tsuas txaus vees xwb lawv yuav. Ob thwv 10 los saud. Lawv tsiam ntsuas, lawv tsiam ntsuas yam li lawv ntsuas nqus lub nruab. Ib nqus uas zom zog me me ntawd xwb. Niag twm no ntev kawg, niag twm ces ntev kawg. Hais tias tsis muaj cov nrog.